Yarabana. Nta wundi ashoboye nk'ibyo Yesu akora, nta n'umwe, nta wundi, nta n'umwe. Yesu ashimwe. Kandi iyo mpagaze ngashimira Imana Imana yakoze, Imana yankoreye. Yewe, naragwaye, ndamererwa nabi, ndagwara indwara ntoshobora no kumenya n'ubwoko bwayo. Kuri iyo ndwara yarambabaje cyane. Kandi rero harageze igihe cy'aho bwa mbere ho ndagwara, ngenda jewe ndagwaye ntabitahure. Hama haragera igihe cyaho ndemba cyane, ndaryama mu nzu, biranga ko ngenda. Rero sinashaka kubyura umutwe, numva amahoro ari uko ndyamye. Hama rero ngamba ndaja kwa muganga. Ngiye kwa muganga, ngenda nigana indwara, niganye indwara, barambwira ati: "Wewe ukwiye kuvugana na dogoteri." Hama dogoteri aje, turavugana, aranyandikira imiti. Anyandikiye imiti itatu yanyandikiye, naronsemwo imiti ibiri, iyindi barayihiga, uwundi barawuhiga barawuhebura. Hama rero ca ndafata iyo miti ibiri. Twumvirize umwe gusa, abandi muhore. Hama rero mbona Imana irafashije, ndabikoze, ndakiza. Rero nagira shime ukuntu abaje abashitseko bakaza kumusengera. Ni ukuri ndashimiye Ayitade yaje kumusengera, ndashimiye na mama yaje kumusengera narwaye, kandi ndashimiye n'umutware wanje yaranyitayeho. None Imana nziza, yona nyiheruye kumva yuko umenga singishobora no gushika ngaha mw'ishengero. Ndumva nyene amaganya aranyishe, ndumva ndagira nti: "None Kamana, jewe nzokira gute?" Ariko Imana yarabikoze n'ubwo uwo muti utabonetse. Imana ni nzima, Imana ishoboye ibyo abantu badashobora. Yiga muri première sociale, igisata kigoye cyane. Hama rero igice cya mbere n'icya kabiri nta 50 nashikana. Ndavuga ati: "Je nadubuye, nta bintu." Niga nyene nk'umuntu yiranze. Hama ndavuga ati: "Mana, je niwemera ko ndubura, nzoba ntagukorera." Ariko umunsi wo kugenda kuraba affichage, nasanze ndiko, birantangaza cyane. Hama ndagenda ndiga, ndabwira Imana: "Mana, aho washize muri iyo affichage, ntuzonkura kandi ntuzotuma." Kandi amakuru bari bampaye nza kuropesha rero amakuru agoye acaye kugota. Hama ndabwira Imana: "Mana, mfasha, n'ukuri uzoba ukoze." Hama nasanze namenye. Imana yarakoze cyane, yampaye icyubahiro n'Imana. Amen, Imana yarakoze. Mpora nza nateguye gushima neza, nashika ngaha bikanka ko mpaguruka, avuga ati ngo nibi bintu bifashe. Yesu nashima. Ariko uno munsi nta nubwo nari nabiteguye, ariko kuva nshika ngaha nabuze amahoro kugeza aho mva ndiko ndakugurira. Yesu nashima. Twaragize amasengesho ya 3 jours, umukozi Imana aratubwira ati: "Nyamba hari ikintu ubona cawe bakunyaze, ugisaba Imana, uko coba kiri kose izobikora." Yesu nashima. Muri famille tuba dufise imiduga itatu, haza umuntu arayitwara mu bintu bidasobanutse, habaye ibintu byo kuguranana amahera, barandikirana. Hama umuntu aca araza hajya abantu bagenda gusororanira, aca atora bwo ko kuba akora muhira kw'amahera, arabutwara. Mu nyuma aca avuga ati: "Ntiwigeze uriha n'1000." Ni ukuvuga iyo modoka bari bamugwatirije, aca arayitwara. Abandi nabo zari Probox zibiri, nabo nyene umuntu yari yazibahaye akagira ikibazo, nabo baca barazigarurira kuko yari mu mpinga, ntashobora kubikurikirana. Ni ukuvuga umwaka wa uhere imodoka barayitwara. Ndavuga ati: "Mana, niwankorera ikintu bakazigarukana, ndabishima." Ni ukuri Imana yarabikoze, nubwo ziri kuri parike barazizana, ariko nkaza nateguye gushima, nkaguruka nkaza. Numva umenga ndapfuye. Hama ndashima Imana ko yabikoze nubwo ziri kuri kazi izo modoka, nizeye yuko bizogenda neza. Amen. Ngomba gushima Imana, haheze 3 semaines buri dimanche mba ngwaje umwana. Uko nje ngaha na dimanche passé nari ngwaje umwana, ndamujyana kumuvuza, bamukora malariya na infection. Ndavuga ati: "Imana, niwamukiza nzogushima." Ariko sinigeze nshima. Ni ukuvuga jeudi naho bacantelefona n'ahantu umwana aravunitse. Ndavuga ati: "Noneho karabaye, ko ntanashima, ubuho n'ibindi bizoza." Hama ndashima Imana nawe niho yavunitse ko atapfuye. Hama ishimwe ryanje nzorizanire ryo pasiteri. Yesu abahezagize. Nta wundi yatinye abantu yiyimiye, uwundi yiyimika ari hehe? Nawe wariyimiye. Amen. Yego, mubwira gushima Imana kubera yarabikoze, kubera wabisabye Imana. Aha. Amen. Imana ihambaye cyane. Jewe naje nje ngaha haheze nk'ukwezi ntanguye gusengera ngaha. Kuva ninjiye muri église Repentance, mbandanya mbona ukuboko kw'Imana. Hari Imana ihambaye kandi hari Imana ikomeye cyane. Bene data, jewe nari mboshwe cyane cyane cyane, mboshwe n'icyaha cy'akaboregwe. Ubu kumumbona ngaha, narava mu masengesho, mvuye mu masengesho ngaha ku karago, nkahitira ku icupa. Umunsi umwe ndagenda ndaganira na pasiteri, ndamubwira nyine burya wakirira umukozi w'Imana kugira ngo agusengere ku bintu biba ubona ko bikuboshe bikubakiye. Pasiteri arambara ati: "Mama Kevin, uzozane royale ngaho muri église ari vendredi." Yambajije kwanza inzoga anywa, ndamubwira ati: "Je nywa royale." Arambara ati: "None unywa zingahe?" Nta n'izo noharura kuko nywa nyinshi, kandi n'ivyo nanywa nyinshi. Ndavuga uti: "Jewe rero vendredi nzoca nza nzanye iyo royale." Hari mu ndwi yahera, vendredi w'indwi yahera niho nari kuzana iyo royale. Uwo munsi twabivugana na pasiteri hari dimanche. Mvuye ngaha kuri église, umugoroba nahitiye mu kabari nyine, ndazi uko bisanzwe. Mu gatondo rero mvuye ku kazi, shikira mu kabari, sinari nzi kuva ku kazi nk'abandi, sinari nzi kuva ku kazi nk'abandi bantu ngo ntahe muhira kuraba abana n'umuryango. Jewe nshitse mu kabari, umutima wararera, bikanga ko nsubira gutambuka ngo ndengane akabari. Kandi ndi wa mugore ntarinda kuja mu kabari ari kubera ari umuntu agiye kunsororera. Mfise amafaranga mu mufuko, nahitira mu kabari, ndabona ko ntorengana ntanyoye icupa. Umunsi hafi umunsi wa kabiri, ndava muhira, ndagenda mu kabari, ndanywa inzoga, ndaborerwa cyane, ndanywa kabisa, ndanonona amafaranga, kuko ndi umuntu nari mfise umudayimoni w'inyatsi wo gusesagura. Nshitse mu kabari, nyoye icupa rya mbere, rya kabiri, abantu bose twicaranye nacyo ndababwira babahe bose nabo ntazi. Niko byari bimeze, niko nari. Abantu rero batankunda kubera babona ndi umugore asesagura, banyita umugore w'umusorozi, umugore ameze nk'abagabo, niko banyita. Kubera rero bari bamaze kumenya, hariho n'ukuntu bampamagara ati ngo tuguhe rimwe, kubera bazi ko maze kunywa rimwe nca ndababoreza, ntihangana, afise amahera. Uwo munsi hari mardi. Ico gihe ndagenda mu kabare, ari umudamu afise akabare ka polisi kuri 18 ya Bubanza, arampamagara ati: "Koko ingo dusangire." Ndagenda, nari mfise amahera mu mufuka, ndagenda nyene turasangira. Angurira icupa rya mbere n'irya kabiri, nanjye nkangura rero gusorora, nagira ama tournées nka kurya abagabo bagira ama tournées mu kabari. Nibwo buzima nari mbayemo. Bene data, ntimutwenge, ahantu harakomeye cyane, kandi no muri mwebwe ndazi ko hoba harimo ufise ingorane niyo nari mfise. Ntimuhave mugira ngo ni ibintu by'imikino, burya Satani arahambaye, naho mubona twagufite nabi.